Helo. Croeso i'r stream. Stream dwytha ni'n chwarae Game Awful James Bond. Dwi wedi cario mlaen chwarae fo, cos dwi eisiau gorffen o'n. Panad fi. I like my panad stewed, not stirred. Back boeth, guys. Iawn. Bang, fel fo. Nice, laid back Saturday night stream. I fflio drwy hwnna. Alla i ddim rhaid gweld unrhyw problemau. Dylai fi cael... Ei, do beth ti iawn. Dwi'n meddwl... Dylai fi dreid teimar ar hwn, cos... Fucking hell. Dech eto, dech eto. Dech eto. Dech eto. Speedrun yn dechrau rwan. Dim hwnna. Dim hwnna. Go! Weithiau ti'n cadw'n iawn, da Brad, di cael uh, disadw neis. Ww, ww. Dwi'n joio... Um, dwi'n joio alpacas. Ta llamas. Be dwi, ah, alpacas dy'n cute, ie. Hynna sy'n yn cool. A dwi'n all about, dwi'n all about alpacas. Dwi'n meddwl alpaca di anifel gorau fi. Dwi'n meddwl. O, ideal. Allai'n penderfynu ar hyn o bryd os dwi'n licio alpacas o sloths fwy. Oh, thing eto! Iawn, iawn. Ideal. Let's have a look ar y llun o'r alpaca yma. That's some proper alpaca. Yr un ar y chwith i'r alpaca, ia, dyma den. Dwi'n gobeithio yr un ar y chwith, ia, a chdi di'r un ar y dde, ia. Big bants fyna. Damn, son, where'd you find this? Sut? Yeah, pretty cool though. Do, nes i orffen hwn. Dau. Gynna fi good feeling amdan gorffan hwn heno, dwi'n meddwl. Teimlo fatha piss take o gêm, as in, sa ddim lot o lefel, so dwi'n gobeithio. Is that top fi? Oh, hwn ydi very faded Dawnsio Dis merch sydd wedi ffeidio. Yeah. There's ages. Mae'n dal o werth, dwi'n meddwl. Ond, Mae'n cael bwyta. Golchi fo gormod, dwi'n gwybod. Dwi'n... Di'r term? Dim Self-aware, dwi'n meddwl, dio. Fatha boi mowr, neu mwy, dwi'n ymwybodol fod... So, mae byw situation fi yn... So, dwi'n chwysu mwy na'r person normal, lle. So, ers erioed, dwi di... Dwi'n golchi dillad a siawro yn aml, de. Mae gwario blynyddoedd yn yr hobi yma yn mynd i conventions yn, yn neud chdi reit self-aware amdan hynna. Enwedig BO. Och, dwi wedi bod o'n game conventions, ia. Na, no thank you, mate. Dwi'm yn cofio os dwi'n methu... Cofio, mae 'na sexy lady yn fama. Ond ie, dwi'n cofio yn... Un o'r EGXs es i. Oedden nhw'n sortio bagiau. A nath... Nath nhw trwy bag fi ac oedd gynna fi spray right guard efo fi. A nath y bouncer, nath y bouncer, y boi security sbio a mynd, that's the best thing I've seen all day. Sut dwi'n gwneud hwnna heb cael yn saethu? Ynddi. So, o'n i fewn gigs a bands yn tyfu fyny. So, wedyn si fewn i gaming a dwi'n meddwl bod yn reit bwysig dim drewi. Dwi'n reit passionate. O ddim bod yn drewi. Bron yr un mor passionate a dwi ta chwalu robots ma. Leap of faith hwn de. Ti'n dwi'n teimlo fatha James Bond, wan. Os dwi'n mynd i lle iawn. Yes! Good life philosophy, yndi. Mae o yn. Mae simple man. Ti'n gwybod pan ni'n chwarae hwn echdoe, a o'n i'n hollol shit. A rwan dwi'n chwarae fo, dwi fatha best ever. Nuts, ia. Sbia! Mae'r map yna i fi ddim yn ond pedwar lefel sy'n na. Os ond pedwar lefel sy'n hwn, de, oh my god, mae o fatha cheap. A dwi eisiau gorffen y Cyn Morgan. So dwi'n licio neud hynna. Union ail populatio'n bollocks, e. Oedd yn band. Dwi wedi bod yn meddwl mynd nôl i Jump King hefyd. Be sy'n rili could digwydd os rhywun arall dwi'n nabod ochr o Jump King. Jyst i fi cael glwtio. Dwi'n gwybod hynna'n digwydd, so dwi am dechrau'r DLC, dwi'n meddwl. Some lot o sexy babes yma, de. O, dwi wastad yn hit yma, dwi. Oce, oce. O, ti wedi cael Jump King. O, ddylech chdi chwarae Jump King yn lle fi. Allai ond gweld chdi ddim bod yn stressed efo fo a neud o'n perffaith tro gynta. Ond hynna allai feddwl sa'n digwydd i chdi. Okay, dwi'n un sexy babe ar ôl. Mae Jump King yn yr peth yna, fatha, munud ti'n... Mae'n anodd, mae'n rili anodd. Ond munud ti'n y groove. Munud ti'n y groove iddo fo, mae'n anodd. What? Rhaid i bod yn barod bod, barod bod am rhoi control gwael i fi. So fydd na llai ots os dwi'n mynd yn flin yn taro. Ie, yeah, mae'n hynna, de. Neu, de. Neu, de. Just get good, yeah. Just get good. Na. Just neud o'n, just neud o'n well, yeah, neud o'n dda. Sy'n fyny fama? Fucking hell! Oops, ie. O, oh, dwi'n gael hel sexy babes eto. Do, bastard. Hawdd i fi ddo. Aw, mae'n iawn. Dal yn gwisgo tux ddo. Yna sy'n ffynnu. Down them bitches up. Cos mae'n syth i isal, ti'n mynd Mae'r life yn inconsistent hefyd. Weithiau mae'n tynnu bywyd, weithiau dio ddim. Yr unig issue sgynna fi wan ydy, dwi'm yn 100% siŵr lle dwi wedi fynd i diwedd. Wrong. O na, ddo dwi heb ddo. Fuck! Oh. Hwn, hwn yn one way hefyd, so dwi eisiau dwi eisiau mynd i'r gwylod rwan. Dwi methu. Dwi'n dwi gwybod lle mae'r sexy lady ddo, nes i'm nôl o tro na. Dwi'n cofio lle mae o'r tro dwytha. Stone Cold Killer. O, oh, fanna, dwi eisiau mynd. Oh my god, Emrys, beth ti'n neud? Dwi'n syth i ffocin gwyddan ben o'n da. Lladd y sex lady yma. Dwi'n reit siŵr bod y sexy lady fama hefyd. If I was a sexy lady, where would I be? Dwi'n reit siŵr mae hyn yn pointless. Yndi, mae hyn yn pointless. Oh my god! Oce, okay, so ti'n dechrau fama, wan. Dwi'n rei siwr dwi wedi anghofio un o'r sexy ladies. Dwi'n meddwl dwi wedi ffwcin fyny. Ach, so yn syth fel o. Wyt ti'n un peth o hyn? Na, obviously ddim. Ce. Ce. Dwi'n gweld y bam yma fanna ddo. So dwi angen sexy ladies. Oh my god! Dwi'n gychwyn. Bloody hell. Good feeling hwn. Hwn, hwn di run. This is the run. Pam dwi'n chwarae gêm ar nos Sadwrn? Dwi'n hyd yn enjoyo fo. fflio drwy hwn, do? Come on. Woo! Mae'n teimlo ond beth o pedwar lefel sydd yno. Shoot first, ask questions later. Pobl coedwig yn chumps, e. Dwi'm yn gwybod, na beth, dwi'm yn gwybod be ydy'r issue efo Caernarfon ydy yr 4, yr 4G black spots. So, swn i'n methu mynd ar, ar hyd y wal fyny at um, at Anglesey, really, nasa. Cos... So neb efo signal yn fanna. Oh my god, Emrys! Ond, um, A hefyd, dwi'n rili'n siŵr be fyswn i'n neud. A so, swn i'n reit self-conscious hefyd. Oh, fucking... Restart. Restart. Ie, so dwi'm yn rili'n gwybod be fysa... Dwi'm yn... Ie, dwi'm yn bo. Mae yna bit ddim i jyst deud na... Dwi eisiau deud na fi di'r streamer IRL gyntaf yn y Gymraeg. Na, di lot yna fo. Ie, yeah, mae yna hynna de. Da, swn i'm eisiau mynd o'r pobl na sy'n mynd i fewn i pub efo fo, de. So, dwi'n mynd i'n gwybod beth arall sy'n gwneud wedyn. Lle rownd castell Caernarfon, sa'n sa cool. Actually talu mynd i fewn. Ella. Ond sa'n chdi ddisgwyl hwnna ail agor yn iawn yn lot o waith ar hyn o bryd oes. Dwi'n meddwl cael lot o bobl yn, yn interested yn hynna, de. Y castell ei hun, lle. Beth yn iwsio'r bombs, sy'n pwynt pigo nhw fyny fan yma. A hefyd, fel sy'n byw yn dre, ti'n tueddu gwybod lle mae'r chavs spots. So sy'n gallu... Alla i'm gwybod pam ddim, de? Mae pobl yn IRL streams. Mae teimlo fatha un o'r situations na. Do first, ask for forgiveness later, ie? Yeah? Ie, mae fi'n streamio Castell Caernarfon ddim yn rhaid dim llawer o loss of revenue nhw, dwi'n meddwl, de. Ond, So, that's... So, Ti'n gweld pobl bob tro ar y, ar y Twitch ma'n yn IRL streamio oed. Fatha, it's a vague thing, ie. Yeah. Hynna pam swn i'n mynd i pub, ble. So, so ni'n gofyn wedyn, son. Ond lle fysa rhywun rili eisiau gwatcha fi fynd yn, yn, yn Gaernarfon, sa Black Boy de. Ond dwi'n gwybod mae fanna'n black spot am 4G. So, sa chdi eisiau free internet nhw. Yn yr amgylchiadau iawn, mae dre yn gallu bod yn lle neis da. Oh, fuck off! Fama. God, mae'r gêm yn crap. Cael un... Do. O'n i'n gwybod! Ella. Ella. Gyd i feddwl beth bynnag ti eisiau dod beth. Ella. Ei, sgynna fi di... Sgynna fi ddim ego. Brand synergy ti'n galw fo? Rhwng dau Twitch channel. O'n i'n gwybod sy'n ei Eto, dwi'n dall pan fe angen hwnna, de. Oh, for fuck's sakes! Bombs, di'r briefcase. Mae frustrating colli bywydau yn llefydd ti'n neud o blaen. Lle ti ddim yn colli bywydau. Na, dwi'n siŵr. Bombs ydyn nhw. Yr unig amser dwi wedi gweld bombs yn handi. Ww. Ydy, y bydd y robot fawr na. No, fama. Mae'r pobl melyn, mae'r ma minions ma'n cael y jump yn chdi bod tro. Dwi'n cael riff ar y diwedd, a'r bach o James Bond riff ar y diwedd. O, dwi'n cofio, mae'n ddau ffordd o'n. O, ni angen bullet na. Dwi'n tagu. Oce. Ynddo. Dda yn y steddfod. Oh, for fuck's sake, sy'n tagu! Dwi wedi bwcio'r wsos off. Ar hyn o bryd dwi'n mynd yna dim Mawrth dim Mercher dydd Iau efo ffrind. A wedyn go pwy arall sy'n o gwmpas am rest yno fo. That's the plan. Ti'n plan yn mynd? Dwi'n am nôl y sexy lady gwylod yma. Ac yn tagio am. No! Cael y coc. Ond ie. Yeah. Dwi'n meddwl ti'n mynd iau, a wedyn... Ia, fel a dwi rili fyd, wel, dwi frawd yn byw yn Aberystwyth, lle. So, ie. Yeah. So, dwi'n meddwl, dwi'n meddwl dwi'n chydig iau, dwi'n cael aros wrth y tent. Dwi'n. Dwi'n rili meddwl amdano fo ar hyn o bryd. Fama. Oce. Dal yn un sexy lady in shorts, though. Sexy lady fa ma. Na, dwi wedi cael hynna do. So dwi'n sexy lady in shorts. Dau. So mae'r un hynna'n byw yn Penrhyn Coch, dwi'n meddwl Aberystwyth. Mae llall yn byw yn yr ardal yma. Go, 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 go. Yes! Iawn, so dwi'n gwybod mae'r bam yn top. Dwi'n dychmygu na dwi angen mynd fama eventually. Swn ta. Oh, fuck! Oh my god! Sut wedi gwneud hwnna? Okay, so dwi'n gwybod lle mae'r... Na, dwi'n... Oh, just chwith i dde. So dwi'n lawr un bywyd o'n. Hwn o fod... Ie, hwn o fod. Oh, fuck off, fuck off. Oh my god! Oh. Stop it. Na. Allam syth o gwbl. Faith o un continue ti'n cael hefyd. Yn bad. Iawn, dwi'n gwybod lle mae Sexy Ladies, dwi'n gwybod lle mae Bam. Un beth dwi ddim yn gwybod hwn ydy beth dwi'n wedi fod wedyn. Pro Gamer. Mae yna rei di dweud na fi ydy'r um, gamer gorau yn, yn yr um, Cymru Cymraeg. Rei pobl yn dweud hynna, de. So, dwi'n mynd i dweud fod hynna'n wir neu ddim yn wir. Dwi'n jyst yn dweud beth dwi wedi clywed. Na fi ydy the most prominent, the bad boy, the bad boy of Welsh language Twitch. Na'r un pobl yn galw fi. So dwi'n ôl Sexy Lady yn gwylod. Dwi wedi gael amser i Bastard! Alla i'm deud pwy sy'n galw fi hynna, na. Dyma'n deg i fi awtio pobl sydd yn galw fi o'r stwff ma. Nath rwy'n galw fi the most influential Welsh um, language streamer of all time. Rei, nath rwy'n galw fi hynna. So, dwi'n mynd i... Dyma lle i fi ddeud ydy. Yn wahanol, lle. Dim ots pwy sy'n dweud ydy. Come on. Dwi'n am fi roed i gofyn streamio. Pobl... Y pobl sy'n dweud y stwff ma amdano fi, di pobl dwi yn... So, mae gen fi lot o respect i. Maen nhw'n gwybod i stwff. Oh my god, dwi'n pam sy'n hynna. So, maen nhw'n... So, dim a chwarae bach, maen nhw'n deud y stwff ma da. Hwnna yn bullshit, de. Says hwn yn piss easy. So fi wedi dal heb di wneud, os dwi'n mynd yn really, really annoyed efo hwn, ella na i um, wneud un run o um, Who Wants to Be a Millionaire. So mae hwn yn unfinished business efo fi de. I was just... Oh my god! Fuck you! Dwi'm yn rili'n gwybod sut i wneud y... Fuck off! Dwi'n mynd o pedwar bywyd lawr i un. Doable. Hollol doable. Lle fi fydd y boi gyntaf i gorffen y gem. Fuck off! Ar Twitch. Lle. Ie, yeah, dwi'n meddwl hynna di'r... Ond, os di'n saethu fi, cyn hynna, dwi'n... Be di'r bullets ma, seriously? Be di'r bullets ma? Dwi eisiau continue fyd o. Oh my god! Un, ti'n gorfod cymryd hits gyda boi, wyt? O! Dwi'n hynna, de? Slow blinks, chdi'n hilair. Slow... A, bwyll llell gyda fi. Ie. Dwi'm yn mynd yn flin. I get even. Dwi erioed di bod yn flin ar stream. Erioed. Fi di'r boi mwyaf zen i di gyfarfod. Rhai pobl yn galw fi the calmest man in Twitch Welsh language. Pump. Wow, ymrys. Iawn, be dwi'n poeni amdano de? Os dwi'n manager cael gwared ar byncyn hein fan de. Sut? Fydda, dwi'n mynd o. Dwi am... So be, dwi'n mynd i... So be, ddylwn yna, ddylwn ni'n neud Welsh Language Twitch Streaming Awards. Dwi'n meddwl, de. Dwi'n meddwl ddylwn ni. Dwi am... Paid â judge fi. Walk through. Move list. Na, dim hwnna, dio. What? Sa neb di wneud... No way, sa neb di... Heb di... Iawn, dwi'n gwatsio... Oce, okay, boi mae'n mynd o'n. Okay. Oh my god. Oce, okay, eith hwn ond yn dda, wan. Eith hwn ond yn dda. Yep. Hold on to your horses. It's 75 seconds. Fuck! Iawn, last run, last run o hwn. Oh, come on, boys. Dwi'n gwybod bod dim dwi angen neud rwan. Technically, dylai fi ddim colli life o gwbl ond. O oh, ie, yeah, dyma ie. Yeah. Atgoffa fi. Atgoffa mae ras F1 fory. Ond... Fucking hell! 2pm, ideal. Ia, yeah, ideal. Plan. Alla ni agor fyny Euro Truck wedyn. I os mae action gweithio. Da, diolch yn fawr Dan. Okay. Let's go. I was born to finish this game. Fuck off! Emosobo, speedrunner. Extraordinaire. O, Ddim angen y grenades. Pam nes i na? Fatigued. Class. Fucking music o'n dod o fi. Na, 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 na. So be, dwi am stopio hynna. Os am llawer o bobl o gwmpas lle. Diolch i pawb. Rhaid fi orffen gem o'n fydd. Dwi yna, dwi'n mor les yna wan. Ia, na i jyst yn flin os ydych ymlaen. So, ia, welch chi dro nesa. Ta ti bye. Bye bye.